Ccan n Dawud. Lqist-ad tucka-d ɣ warraṭ n Ṛebbi. Igudn isggwasn izrin f Musa, ikka-tt-inn yan umksa, ism-ns Dawud. Ixtir Ṛebbi Dawud ɣ gr udayn bac a ig agellid-nsn. Lliɣ igawr ugellid Dawud ɣ lɛerc-ns, illa did-s Natan. Ixtir Ṛebbi argaz-ad bac a isslkm awal-ns. Ɣakudan inna ugellid Dawud: Ha-yi nekki zdɣɣ yan lqṣr. Imma Ṛebbi ar t-nttɛbad ɣir ɣ yan uxyam. Inna-yas Natan: Skar aylli fllak illan, acku illa bdda did-k Ṛebbi. Lliɣ ign Natan, iẓra yat twzrit ɣ twargit-ns. Ifta-d ar ugellid Dawud, inna-yas: Inna-yak Ṛebbi: Ur d kiyyin a rad ibnu tigmmi. Stiɣ-k lliɣ sul tmẓẓit, tgit ɣir yan umksa n wulli. Sgawɣ-k lɛerc, iliɣ bdda dik. Ar ssiggukɣ lɛdu-nk kullutn. Walaynni kiyyi ur rad iyi tbnut tigmmi. Imma nekki rad ak bnuɣ yat tgmmi lli igan amud-nk. Ntnin a ra bdda ittḥkamn. Yiwi-k nttan a ra iḥkm iɣ tmmut. Nttan a ra iyi ibna yat tgmmi lli ɣ ra mmaggarn mddn n ddunit kullutn bac ad iyi ttɛbadn. Lliɣ isfld i iwaliwn-ad, ifta s uxyam bac a ittɛbad Ṛebbi. Inna Dawud: A Sidi Ṛebbi, kiyyin a igan yan, kiyyin tẓḍart ad tskrt kullu. Max aylliɣ iyi tstit ɣ gr udayn bac ad gɣ agellid? Iwa ɣilad tqawlt-iyi, amud-inu ra bdda iḥkm. Skr s lɛahd-nk bac ad ttmjjadn mddn ism-nk.